Tunai ka relmi Baibal caang ah khan Galati chung kan relmi ah khan Paul nih chikkhat te ah an kotu hna sinin nan mer i thawngṭha dang tu kha nan zuan tiah a ti i kha Galati peng i a tlungmi cawnpiaknak thawngṭha dang tiah Paul nih a timi khi zei bantuk pawl khi dah a si hnga? Keimah nih ka chim hmasa lai i ka thiam deuh caah tinak cu si lo i vei ah nolh awk le chap awk kha sacung te nih a chap te lai i keimah nih ka van chim hmasa ko lai. Upa deuh zong ka si, rawl zong ei hmasa mi kan si, anmah chim hmasa ka ṭha ko. I Galati peng Khrihfabu hi hna hi Paul nih thawngṭha a chimh hna i velngeihnak thawngṭha kha an thei. Cun Pathian thawngṭha bia an zum i zumtu ah an i cang i biatak ṭanhmi Khrihfabu an si. Khrihfabu hna an si. Cu hna lakah cun cawnpiaknak hmaan lo a va lut i nan cuarpar nan tan ṭhan nan i tan a hau hrimhrim. Mah cun Biakam Hlun chung ummi phungphai vialte zong hi amah ding tein nan tuah awk a si, cuarpar hrim nan tan hrimhrim awk a si ti bantuk i zumhnak le tuahnak nan fonh hrimhrim a hau. Culo cun khamhnak nan hmu lai lo timi cawnpiaknak kha a ra i cawnpiaknak velngeihnak cawnpiaknak thawngṭha biatak cawnpiaknak kha tuahsernak he an kemh i maka kha Paul a thinhung ngaingai chiat zong a serh phah hna nak kha maka kha a si. Cucaah cun atu lio kan ram zong ah hin tuahnak a um ṭung lo ahcun velngeihnak thawngṭha lawng cu a za lo eh a timi hi kan um pah rih ṭhiamṭhiam i cucaah cun hi cawnpiaknak Galati cauk chung i cawnpiaknak hi atu lio Khrihfabu ah hin a um ngaingai ko. I cucaah cun hi cawnpiaknak hman lo a timi hi velngeihnak thawngṭha le tuahsernak kep in khamhnak hmuh ai timmi pawl nunchimhnak a si ti kha keimah ka hmuh ning si. Oh, si u thawng chimmi kha hung tlam tling tuk i khil dang deuh in vun chim chap ve ka duhmi cu Galati peng in buaimi cu thawng chim bantukin velngeihnak thawngṭha ti cu minung lei i tuahnak tel bak lo i Jesuh nih a limmi khamhnak Khrih khamhnak thawngṭha zumhnak bak lawnglawng i khamhnak cu kha velngeihnak thawngṭha a si. Galati peng ahcun kha velngeihnak thawngṭha kha an hlaw ngaingai lo nain maka kha a za lo. Biakam Hlun nawlbia kha nan zulh ta hrimhrim a hau ti khi Pathawng nih a hun nolhmi cu si. Hi thawngṭha dang ti hi a pungsan a rat ning a phunphun an um i a tawinak in van chim ka duhmi cu thawngṭha dang ti cu Pathian nih minung khamhnak ding ca i bia a kan kamhmi thawngṭha amah le a chan ning caan i zumh lo i hnulei i kir lengmang kha thawngṭha dang cu si ti hi a tawinak in vun chim ka duhmi si. Ka vun ka chimmi kha ngaih awk i a har deuh si cun tin ka vun chim hmanh lai. Biakam Hlun ah hin Biakam Hlun ka ti duhmi cu Moses chan hnu khan ka vun lak ko lai. Biakam Hlun ah hin Pathian nih a fapa cun bia a kan kamhnak a fapa nunzia a sinak kha nawlbia pahra khan a langhter i nawlbia pahra khan bia a rak kam hna i cu nawlbia pahra bia rak kamhmi hna an rak zumhnak cun Kanaan ram chung an rak lut i khamhnak an rak co kha a si. I kha nawlbia pahra kha tisa a hung cang i John pakhat pakhat chungah bia cu tisa a cang a ti bantuk khan kha nawlbia pahra biakam kuang chung an rak senh i an rak vahpi lengmangmi lungtlap cu ngai ṭialmi Pathian bianung kha zeidai can cun tisa i hung can tikah Jesuh a hung si. Maka Jesuh vawlei a tlon len lio ah khan zei an rak zumh ah dah khamhnak an co tiah cun Jesuh cu Messiah a si ti an zumh ah khan khamhnak an rak co. Ai thleng hoi. A hlan ah cun nawlbia pahran bia rak kamhnak hna an zumh ah khan khamhnak an rak co. Jesuh hung tlon len lio ah cun nawlbia pahra kha si ti loin Jesuh cu Messiah a si ti an zumh ah khan khamhnak an co. Asinain a thih a thawh ṭhan hnu ahcun Jesuh cu Messiah a si ti zumh khan khamhnak co cu hoi lo. Zei zumh ah dah khamhnak co si cun Jesuh cu ka caah thi ni thum hnu a tho ṭhan. Ka zumh si cun ka thi ve lai, a thawh a thihnak kai hrawm si cun a thawhnak kai hrawm lai ti thawngṭha zumh kha a si hoi. Cucaah cun Pathian nih minung khamhnak ca a chiahmi a biakam hi ai thleng lengmang. Cu ai thleng lengmang mi thil thar na dawi thiam lo i thil thar a phak hnu i thil hlun i kir paohpaoh kha thawngṭha dang cu a si ti khi chim ka duhmi si. Fawinak ka chim siah cun Jesuh chan lio i Jesuh cu Messiah a si ti zumh i khamh a si lio caan ah nawlbia pahra biakam kong zumh zong kha thawngṭha dang ṭhiamṭhiam si. Cun nihin thawngṭha Jesuh Khrih a thi a thawhṭhannak thawngṭha a um cang hnu i Jesuh cu Messiah a si tiah na zumh ahcun khamhnak na co lai na ti ahcun cu zong cu thawngṭha dang ṭhiamṭhiam a si. A sullam cu amah le chan le caan i Pathian nih minung khamhnak ca i a kan kamhmi biakam hnulei i kir lengmang kha hnu i tolhpi kha a bik tak i thawngṭha dang tiah Paul nih Galati peng i a timi a si ti kha u thawng chimmi a tling tukmi pinah khan hun chap chuan ka vun duhmi si. Tawinak in na chimmi kha ka vun nolh ṭhan si cun biakam hlun i tuah dingin a rak fialmi hna kha anmah chan lio ahcun tuah ding a si taktak ko natein nihin biakam thar chan ah khakha kan tuah ṭhan sisi ahcun thawngṭha dang ah ai cang ti si ko mu. Tahchunhnak ah nawlbia a rak zulhter hna, cuapar a rak tanter hna. Nihin ah cuapar tan hau, nawlbia zulh hau tiah biakam hlun i a rak fial taktakmi hna kha kan chim ṭhan sisi ahcun thawngṭha dang ah cang tinak a si maw? Si, si ma cu zong cu a vung si ko nain pakhat te van chim chap ka duhmi cu nawlbia biakam hlun zong ah hin zeitik hmanh ah minung nih tuahnak in khamhnak an rak hmu bal lo. Nawlbia chan zong ah hin nawlbia pahra tuahnak in ahohmanh khamhnak an rak co lo. Zei thawng in dah khamhnak an co tiah cun Pathian biakam zumhnak in khamhnak an rak co. Nawlbia chan ah zeidah an rak zumh tiah cun Pathian nih nawlbia pahra khan bia rak kamh hna i cu nawlbia pahra in bia rak kamhnak hna biakam an rak zumh i an zumhnak tu kha nawlbia zulhnak a hung langh bia khi si. Hi cu bantuk cun nawlbia bia rak kamh lio hna i an tuahmi kha nihin ah hihi na tuah chih lo ahcun khamhnak na co lai lo tiah an kan ti i biakam hlun an kan kirpi a si ahcun cucu Paul nih chiatser bak i warning a pekmi hna thawngṭha deu a chimtu thawngṭha dang a chimtu cawnpiaktu ah kan i cang ko hnga ti kha vun nolh chap chih ka duhmi cu si.